gan gynta di Ben Rhys, nes i gyfansoddi fo ar ôl clywed hanes fy hen dad cu. Oedd nath y farw mewn ffrwydriad pwyll glo yn yr Honda. Oedd yn hanes diddorol iawn ac o'n i'n meddwl sfo'n hyddi can. Ond mi nes i digwydd bod cystadlu efo'r gan yn canu Gymru eleni. Ond dim llawer o lwc na fodus. Ond ie, yeah, dal i chanu i chi. Nath o gymryd fi i fynd i coleg i sylwi bod fi ddim yn berson academic mewn unrhyw ffordd o gwbl. Mae well gen i wneud rhywbeth fy nilo allu, a dwi'n canu ar y pwynt wsnosau, ond ie, yn ystod yr wsos dwi'n gwneud clocsia. Fel sa'ch ddechrau dychmygu os ddim yn llawer o bobl yn wneud nhw, dyddi yma. Da yng Nghymru a fo'n un yn cricieth ag nath o ddweud bod o'n chwili am Brentis. Ac oedd y syniad ma'n yn bracu nghefn ymhen i am oes, so wedyn, ie, eisiau amdani'n diwedd. Ag mae'n diddordebu yn y sîn werin di cryffau yn ddiweddar a mae hwnna'n yn amlwg yn rhan ono fo. A ma, os ti'n gweld rhywun yn clocsio'n dda, mae'n fferin taro yn ei hun, dydy, so mae'n, dwi'n meddwl, hwnna di'n hyfraniad bach i. Mi o'n i'n rhan o taith cilch canu sy'n newydd o di ben, beth cyffroes iawn yn dod y lot o artistiaid gwerin at y gilydd. Oedd Gwyneth Glyn, Gwenan Gibbard, a fel Jamie Smith o Jamie Smith's Mabon, oedd cerddorion anhygoel, a o'n i wedi cael yng Nghynwys, a o'n i'n teimlo mor lwcus i gael canu efo'r cerddorion gwych yma. Ac mae yna lot o ddrysau'n agor, mae'n faes dwi'n mynd i weithio arni yn y blynyddoedd nesaf mae'n dod. Dwi yn weithio bwriadu i recordio stwff ei hun yn fuan. Gen i fi ddim uchelgeisio mawr o teithio'r byd na'n byd. Uchelgais gen i fi ydi dod ar music nôl i'r pubs. Dyna di'r unig uchelgais gen i fi, dod ar canu nôl i'r pubs, y canu o'n ni. Da ni wedi dechrau rhyw sîn bach yn y glob yn Mangrycha, dwi'n meddwl. Bob dim wrth, da ni'n mynd yna a gael jam mawr ac lot o ganu. Ac ie, mwy o hynna sy'n isio. Pubsal! Dwi am ydi. Wrth gwrs, cer ymlaen efo bandana a plu, a felly mae'n neis o swbeth gael y gwannol ffynonellia mae'n neud music. Dim ond efo un outfit i'r gair, dwi'n meddwl. Ti'n bosib o'ch ti'n gyfyngedig efo, ond dwi'n lwcus iawn bod fi efo'r mwy neu un trywydd i neud music, so na, lwcus iawn.